وسيدي دي توالين تيكوسان كقلا ذكي تما نسالي ومزروين الكندا وين مقاندرني السلاي نتغميوين نزيك ميزيد سيفيليزاسيون ذكي اديلين وسكاسين وسين نقرا نيكوفر الكندا وكذا يقدمني من سنه فغني كي يسدون وكني ادفرنن اما زنن ايلين قخام قمني الكندا امثل تم زواوثي هي قباليين وسنت سوق ذكي دي تغيوات الكندا اوتاوا غاتينو ايوا كان تفقدن الغيظ نسن وكنا تفقدن سنتين كي يسلحين تموت الكندا ذاكن تموت القبائل تنطقط سطاس سواني سيضغان كي قلنا بذوي كي يزرين هي انا روحتوها نصادر شرار يديروا حن السكسن ثلاثيين Algérien, assassin, pouvoir! Algérien, assassin, pouvoir! Algérien, assassin, pouvoir! Algérien, assassin, Kabylie! Kabylie! Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Kabylie! Kabylie! Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Kabylie! Kabylie! Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Well, Jordan, I need to find out. And Quebec's worse. Quebec's fucking worse. Like, we were on a waiting list. Algérien, assassin, pouvoir! Algérien, assassin, pouvoir! Algérien, assassin, pouvoir! Algérien, terroriste, pouvoir! Algérien, terroriste, pouvoir! Algérien, terroriste, pouvoir! Algérien, terroriste! Oulage, oulage! Oulage, سمحولاش! Oulage, oulage! Oulage, سمحولاش! Oulage, oulage! Oulage, سمحولاش! Traduit, pas de pardon pour le pouvoir algérien! Ils nous ont tué nos frères et nos sœurs! Aujourd'hui, ils nous brûlent nos terres! Ils nous arrêtent nos enfants! Nos frères, pouvoir algérien, terroriste, pouvoir algérien, terroriste, pouvoir algérien, terroriste. I guess it's worth it, but so much for الزلفي كمحن دقلك هذيك التسنات ذاك غاتينو اوتاوا دي بايكايين السكين تسد مونريال ذا شو غادي تسوين النظام يسوين غيبان يسوين نتبع بريد النجار إدي نجار مساس الواي فرحة مهنية في مولن تموت القبائل نكوني ثمثل تاقين تموت القبائل تروح زرانت ولا تيمدانا ولا لي بوليتيسيان ذاك ديال كندا ومازال قديش مازال تكمل بس هكا نورا ثغرات مثلا رشيد ما تبغى ما تسكنم ثغرات اون غروند افيش فين ذا شود نظلب الي كونديدا ياكيم الناس نبلي ثم زوروث باش تفكر كان كاين امتي ريزومي ثغرات تاكين نفكر الناس نبلي ولا قرا كندا دي زوزو السلاح يمسبطلين يمسك شمن اميكا الجزائر يقنقني اندانن ماشي غتقارطر باللي باش تورسوفي دي زومبلوا باش نفك خدم من ذاكي ولا قرا نغنويا دي ثمورا نيضن تلقى تلقى تمزورو تلقى في السناف لان ياسن باللي لا بلانيت la Terre كامل c'est pas un bien des États, c'est un patrimoine naturel collectif. Donc même les États, il فيكسيني ديك مساس الواي الدروا دانجيروس ايكولوجيك الا تعاونن باش تنظم ثمورت وزميرات تصرف الغابان غتصرف ثمورت الا l'ONU, il faut qu'elle intervienne pour mettre fin à ce châtiment, parce que dès qu'il y a un peuple qui n'est pas d'accord avec le pouvoir algérien, on met le feu. Donc on demande aussi, et la lettre est gagnée nous rend,
دونك دي لا ليتر نيم الناس باللي يلق لونكيت انترناسيونال ونجرا هذا فوم هذيك السكن سي هو هذه خدمه كاين سي هو غادي يلي واحد ذوك النار ولا نكوني نسعى غادي نخدم في السيرتيف في لافيش اون كروند افيش داكور خدمت une grande affiche. داكي غتولي داكي كونديدا ديبوتي كنديان جوستين ترودو ايران اوتول هكذا جاسميت سينغ هكذا ايف فرانسوا بلانشي. C'est ça, était canadien. Monsieur Justin Trudeau, Monsieur Erin O'Toole, Monsieur Jagmeet Singh, Monsieur Yves-François Blanchet. La campagne électorale prendra fin le 20 septembre 2021, jour du vote. Jusqu'à cette échéance, vous êtes en mode séduction des électeurs pour désigner l'heureux élu et occuper les fonctions de Premier ministre du Canada. Ces électeurs que vous courtisez depuis presque un mois constituent le peuple qui, au final, est votre employeur. Un de vous est donc potentiellement Premier ministre. Les trois autres pourraient détenir la balance du pouvoir. Mais tous, tant que vous êtes censés incarner la volonté du peuple canadien, reconnu et respecté pour ses valeurs de paix et grand défenseur de l'environnement. Les candidats d'origine kabyle, les Canadiens d'origine kabyle, vous interpelle pour user de toute la légitimité que les urnes vous donnent le 20 septembre 2021, afin que notre pays cesse de vendre des armes au régime des États gouvernés par des juntes militaires dictatoriales comme celle d'Algérie. Préserver des postes de travail dans l'industrie des armes ne doit en aucun cas se faire au prix du sacrifice des vies humaines innocentes des autres pays. C'est immoral et contraire aux valeurs du peuple canadien. L'autre point sur lequel la communauté kabyle du Canada insiste est la promotion et la vulgarisation du concept du droit d'ingérence écologique auprès des nations démocratiques afin de protéger notre planète des prédateurs officiels de certains pays. La terre est un patrimoine naturel, collectif, qui appartient à toute l'humanité et aucun État, aussi souverain soit-il, n'a le droit de le détruire ou d'en dévaster la faune et la flore en vue de châtier une population qui est politiquement ne lui est pas acquise. Les incendies qui ont ravagé la Kabylie ces derniers jours ont laissé un paysage environnemental apocalyptique que seule la fiction hollywoodienne peut imaginer. La distance de manière régulière de l'ampleur des dégâts sont des indicateurs qui laissent croire que l'auteur de ces incendies ne peut être qu'une main criminelle, intentionnelle. Pour cette raison, les Canadiens d'origine kabyle souhaitent que le gouvernement qui sera élu le 20 septembre 2021 soutienne le peuple kabyle qui demande une enquête internationale impartielle pour déterminer l'origine de cette catastrophe écologique et identifier les responsables. Merci. Je me demande, parce que tu l'as filmé. Terroriste, pouvoir, ingénieur, terroriste, pouvoir, ingénieur, terroriste, pouvoir. كمان اتولي مساكين تمينو يبود
لا في شكير كي ديما كان لعنايا تدرين ثورة أو يفن أختي سامبا مس دشو غادي لذاكيا كني غادي ولا غادي غاصدي توكسا وقرروا قبيله ثم تكرار في السفوس الأصلي ودق ما كفى الدنيا يعني تدرين تكفى ثم نجرت حفا وتجين دي سكرا يا ذا وتدر ذا الساعة قبلتنا جيت أسا ذا زكا ونكفو يرا غاسد كفوني إثران وكفونا راه القبائل كفونا راه ذي الدنيا أكل واصل قالوا زميرنا راه تزميرنا ما يقول ديونا ديال التصار ما يقول ديونا ديال التصار ما يقول ديونا ديال التصار القبائل اللي في الجزائر اللي دحيان الجزائر 1957 demandé l'indépendance et la Kabylie gratuit, ils ont refusé les Kabyles, l'Algérie indépendance totale. Je savais tout ce qui se passe en Algérie, pas de problème. Je suis là aujourd'hui, demain, jusqu'à ma fin de mes jours. هذا كيف سما العربي الجمعوي نتساعد تسدسن سور بلان ادمينستراتيف ياك افدي كي قلنا ذاك زث نسلاي مزغوي العربي داينيك سالن تفضل يعوقن avec l'administration la mairie d'Ottawa na Gatineau واش ذاك عزوف لوان عزولي ثيدي وذا غادي سلان دونك نكناقنا نوصل داكي القبايل نورمالمون داكي غرسان ذا الزرف المجموع ذا زرف وزمرنا كاينين خاطين tant qu'il n'y a pas de violence, ils ne peuvent pas dire que c'est interdit. Même grâce le Premier ministre canadien, etc. Même si la situation de Zram il y avait un caissage du Premier ministre, etc. Il y a la sécurité un peu partout, mais non, Djanan غير مجمع انك تولى مساند القبائل مرة toutes tendances confondues يعني عجبنا الحال نعم الحسين كانوا يتروى عمي الحسين لي زونسيان الحمد لله ربي ومي مازال الدن الدن ولينا الدن اكلسين واخا يبدا ادي سواس اكلسي ادفر سما ناس ما ترحم ربي ناس الكذب اكلسي وي باش هذه هذه شبكه سدفر Ce qui est intéressant, Rachid, c'est qu'il y a la curiosité des Canadiens et oui, en particulier des journalistes. Les journalistes, ils veulent savoir c'est quoi ce drapeau, ainsi tout ça, mais la Kabylie, etc. Ça, c'est intéressant. تنميتك العربية تنميتك العربية تبعت لنا دن مقرويات Algérien criminel, pouvoir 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 algérien criminel. الزولة كمال شنو ذاك الزاد Gatineau ويفنغ دنيا شو دي سوين ميدو سنة ذاكي أنا كنت الصورة كانت دي سنة ذاك وما كنا قاعد في مورث شكو ما ثوايض إنه كي ضرون تورثي مستيقى خاطر في مستها استرق ذيك جمدان اللي الغوا بين وكوني فرق ذيك قول ذاك بتيفو باسكو ما تسوالي ذاك هذا هو اللي كان وزن هذا سخن الخيرة أرنا مثورة بوين سيزيك تساوين على حد ساكن عبيث روحه ثلاثة نسلو الفن تساوين ولا ديناصور شحال يكون ديناصورا ولا كان يوث الحاجة تموت ديكي ولاش تزوري ديكي ولاش انازور ماشي تساوي دونك إنا تيد الوناس وازدا وذا خاص إنا تيد استرجمنتي داك النظام ما ينكز ديناصور دواسا نشارك تموت ولا شكر لسلاك النظام ثفرات النظام كتموت الجزائر صافي دواسة ضبطو تنميت تنميتك انا تنلا داكي كان نيخباليا ويفنا المسليين هذا دوسي مسا ما زوج لما مسا داك كي ديفون هذاك واحد هذاك باش كني غادي ليني حقيق ذاكي يغاون غير حاجه يضرون دي سبورت
C'est pour dire que il a قد تحبس مداين ça suffit. وسمت شغل كذا قال زين كيدير لي ما شادنا تشيني مشيت لنا كيف درنا كيات لنا هذه البطرية كانت سوالي يضرون دي ثمور في القبايل كنت كلت غلي الارواح نور بزاف الا قد يحبس ويا كيد البطله مقرا فين فيك زولماس سي موريال وصافي سي موريال لا كاركاتينو وكنا نحضر يوكرا وكيد نستوجد كيسي قبايليين وكد نفقن رغيضنا في الجهه الحكومه كينا مصفاطلين اذا غير نجروال نيس وكنا يعوض لوبجيكتيف ينس وين يخدم زيرو كابين الله نكون زدنينيا كشتغل زيرو كابين نكوني غنوغال نكوني ذات تمور نكوني كلش من نوع غير زداد فيف لا كابيلي ليبر اي انديبوندون كنتي ناماس نسد هذاك باش سنين يمكن اسم موريال اللي دوس سي موريال سنين كنت فغما نمحهم نكون جاما نمحو امبوسيبل هذا الساعه زكا لا زكا هنميكليك لاني سعديون وميساج يوثمه غير قبيلين سنين يمغناسن سوستو كذا قدشن قموسول الماك حذر ثمان ونيت مثنيو خاطر وكذا كين ديوان كان سوالي مسانا كين سسخامو تمورث وتشحينا راه ديوان زريع ذاك كون تحويسن الشمع ثاني وكنا كون جمان الور حذر ثمان نون تموقوا ثنقال ثقال ميضان نون اما السماء الغربي اللي تسيد ناوي الميكس الزول مساء كتسمى المساء لسنات سي موريال دوسير سي موريال وي ودي ضماطو بكدو انايا قبيلي الناس يزمغي الناس وي ذا شو ذا وليم كي نسير دير ذاكيني امن كامل قبايل اللي قد يسانو كردا نسير pour dénoncer le pouvoir algérien le pouvoir criminel terroriste et il est temps qu'on lui dise de basta fini Touran, il faut le mettre à nu devant les instances internationales. Et qui je m'adresse à ce monsieur Tebboune, ce général Chingiriha, à ces terroristes, qu'on va vous traîner devant la Cour internationale pénale. Vous allez payer pour tout ce que vous avez fait en Kabylie. Vous avez brûlé, vous avez la faune, la flore, vous avez tué le bétail, la Kabylie, on est derrière vous. نقبايل وتمتفنا راه خاص نموت نقارص نكوني خاص نموت قد نمغي اكني سينايون خاص طرات زمور ان زوتايو خاص عليه يموت ادي كروايو دونك ce pouvoir algérien نكونوا نتسقوا دارا نكونوا ذي القبايل سيزيحنا سي دي كومباتون سي دي ريفولوسيونير وتحبس مارا vous nous traitez de terroristes نكونوا ذي لي terroristes نكونوا la seule arme le cerveau c'est l'intelligence vous pourriez jamais faire quoi que ce soit à la Kabylie la diaspora du Canada de l'Europe partout dans le monde اتنغم القبائل en Kabylie كنا قلنا غير ان فروري انا وض اندا اما ونحب ساره حاشا ما نفوت في مننت تمر تقبايلي quel que soit le prix à payer vraiment نغم اذكر نويا de génération en génération كنغملوا الناس rien n'empêche, il y a des gens qui disent 20 ans après l'ONS, il y a un message, il y a un testament, et bien le testament est un jamais quel que soit ce que vous faites, vous les terroristes, le pouvoir criminel algérien. Incendie criminel, enquête internationale, incendie criminel, enquête internationale, incendie criminel, enquête internationale, incendie criminel, incendie criminel, enquête internationale, incendie criminel, enquête internationale, incendie criminel, enquête internationale. Incendie criminel, enquête internationale, incendie criminel, enquête internationale, incendie criminel, enquête internationale, pouvoir algérien, terroriste, pouvoir algérien, terroriste, pouvoir
C'est pas grave, on a des candidats d'un océan à l'autre et on représente la liberté chacun des membres. Les candidats et les candidats au Québec, candidates au Québec, très dynamiques. Nous sommes tous conscients de ça. Nous allons représenter les gens, nous allons les écouter, nous allons être leur voix pour qu'ils se fassent entendre, même si les médias et les autres ne veulent pas que ces gens-là soient entendus. Alors,